Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, pampanunutan ni Ruben no asino ti kamagong adinakamat nila kay Leon. Simken iti isip na nga amangan no nila kay Ignas. Iti san unay nga dayo, kelata nagkatawa dagiti lalaki iti bangir as selda. Ngem saan na ngayon kaskaso dayta. Iti sabali a bangir, inawagan ni Brando dagiti kakunsabos da iti unag ti pagbaludan. Tapno parigaten da ni Ruben. Ngem saan na nagtungpal dagitoy. Gaputag buteng da kanila kay Leon. Iti dayta matlagon daway, nagturong da Lindon kan Brando iti apartment ni Diana. Nagpamarang ni Lindon nga awan amuna iti panakaibalod ni Ruben. Napay nga ti balasang amang sarungkar kan ni Ruben. Iswa nagawid mutla dagos dagitoy. Kabayatan na, agturong ni Ruben iti visiting area ti pagbaludan. Itagagayan, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Kuna ti jail guard nga da sumarungkar kanyak. Nagturong ako ng visiting area. Nalabit ani Diana ti sangailik. Kailoy kumata na makita ti babae nga ayatek. Sa dino nga tati ayat. Kumusta, Ruben? Lindon. Asino tinamnamam amang saronggarkan ka? Ni ka di Diana? Anya ti kagaram kanyak. Awan. Umay kala sarongkaran. Kita ak ti sa Adam dito'y pagbaludan. Anya? Jak laim pagarop. Amay saka matgayam nga adik iti droga. Kasi lang ni Diana no si kati pagtungpalan. Ayop ka, Lindon. Amok nga dapa ka inaigam iti pan nakaibalod ko. Ops. Tanangam ti panagsasaom, Ruben. Awan ti amok iti pan nakaibalod mo. Anya? Dakas ti agululbod. Pudno ti bagbagak. Ngawan pa kay naigak iti pan nakaibalod mo. Awan ti panawon ko makisarita kan Kalindon. Di naktalikodan. Oh. Saan ta pa analpas ang nagsarita? Anya? Mabalin ka di akablaawan nak, Ruben? Tapay nga aramidek na ita. Gapo ta maaramid ko aminen. Akayat ko kini Diana. Anya? Awanan ti maramidam. Gapo ta nakabalot kan. Awan matan ti mangsalaknib kini Diana. No pagaramidak iti dakas. Celia, si Mang Pertakon. Agyaman Tata Ignas. Kunak no mabayag ka pa'y itinapanam. Pasensyakan no medyo nabayaganak. Adala ngamin napan ko ginatang iti merkado. Ha? Ni, anya ngay dagita ginatgatang mo. Kananta. Kan gimatang at matan iti chocolate aparakan ka. Ha? Inggatangan nak iti tsokolate, Tata Ignas? Uwan, Celia. Mabiit lang Tairwar ko iti nangikabilak. Ayop ka, Lindon. Anya ti panggapon nga aramidan. Relax, Ruben. Ang mga nuagsakit ka iti puso, gapo iti nakaro abusor mo. Iti ka nito nga dadaka sa mapasama ka ni Diana. Agsagana ka. Nakabutbutang dayta nga ibagbagam kanya ka. Mabuti nga kon, Ruben. Sana ka mang rabrabak, Lindon. Amangan no daytan ti maudi apaggaak mo. Anya ti kunam, Ruben? Di mo sagsagidan ni Diana, Lindon. Dakas ti pagtungpalang kanyak. Naglastog ka matan namang ibaga kanya kay ti kasta. Tanya ko mati maramidam, kat adda ka matan dito'y pagbaludan, aber? Piman kamet, Ruben. Aglaklak am kalatan iti rigat, kan mangnamnama kalatan iti ayat ni Diana. Anya?
Ammo kon ti aramidag, kalpasan ti panagsarita ta, Ruben. Anya ti aramidam. Diya kay bagbaga, ngem siguraduak, at di mo magustuhan ti aramidag. Magustuhan ka di maklaan ti chocolate, Celia. Magusto ak launay, Tata Ignas. Agyaman na. Mangan ka pa'y. Aduday taginatang ko. Mga no, agsakitak matan iti diabetes no ibusak amin dayta, Tata Ignas. Un nga agpaiso. Awan ton ti agluto iti kanam no agsakitak. Celia. Apay, Tata? Amangan no sapsapulak ton ti kinaimbag mo kanyak. Nukas pangarigan ta agsublikan iti apartment dagiti amom. Kailiw kanton. Ha? Mabalin ka diti agkiddaw. Anya ti kidawam kanyak? Mabalin ka diti dumawat iti ladawam. Ha? Apay ti ladawat, Tata Ignas? Imbag lakit kita ag. No awan ka dito'y balay. Mabalin ka di, Celia. Diana, di mo unay panunutan ni Ruben. Ang mga nusika matagsakit, kapoy tinakaro ang panagdandanag mo. Jack la maliklikan ti agdanag, auntie. Masakit itan ni Ruben. Rumbang ko maamabantayak. Tasyak ka mismo ti mga iwan kan kuana. Ngam saan mata mabalin? Ay na, agkararag ka kiti. Asapay la kumatawan ti daka sa mapasama kan kuana. Wen, auntie. Dayta ita ti kang runaan nga aramidag. Iso adu magastapay ijay simbaan. Sige, Diana. Nasaysaya at pa'y dayta na panunot mo. Itayak pa nga da dito yung unig ti kotse. Nagbayag mo na makisarita ni Boss Lindon ken ni Ruben. Batuo ka nakpen nga gururay. Jack, amo no anya talaga ti plano ti amok. Gapulaang iti babae. Mapukaw ti limbong ti panunot ni Boss Lindon. Sa bagay, Jack mitki di mababalaw. Gaputa nagpintas ken nagsiksi ni Diana. Adda aminan ken kuha na dagiti talugading ti maysa a babae. Uray siyak. Jack maliklikan aming mingan ti rupa na. Gisit. Anya aya ti aramidag dito'y unag ti kotse. Nagbiit kayo mata na si Marong Karkin ni Ruben, Diana. Payakas lanaliday tila nga, manak ko. Jack nakasaritan ni Ruben, mama. Masakit ngamin kung natiwarden ti pagbaludan. Ay, piman mat a Ruben. Apay ngagsakit. Mama, apay akasta ti jar mo. Kaslaawan kan ka ti imbagak nga agsakit ni Ruben. Ay, iko ha. Ay, kinapudno na anak ko. Malidliday anak mo't. Maasya anak unay kin ni Ruben. Siguro lamlamukan itan ijay pagbalutan. Mama. Nasakit pa'y mat nga ron ti makaghat iti labo. Nagatal kan aglabaga ti kudil. Adoy tikid kidawam kanyak aladawan ko, Tata Ignas. Agyaman hak, Celia. Idulin ko dayto iti pitakak. Pusit sitak pa iti bangbanglo, sakbay nga idulin ko. Anya? Wen, kaya't ko anabanglo tila dawam kanyak. Pasensyakan. Daanan day ta aladawan ko. Ladawak pa'y laday ta ididamok ti sumrak iji mansyon da Doña Dolores. Okay laeng, Celia. Tinapatag. Inikanak. Kan kupikupak ana imbag na ito'y aladawam. Tata. Ne.
Kit-kita amatlatan tila dawak, Tata Ignas. Kaslasaan ang nagbaliw ti Rupam, Celia. Ti kayat ko asawan. Kaslasaan ka abim makat. Anya? Nagpintas kalata nga aging gaita. Narapisak pa'y iti dayta aladawan. Kaslaak ng baan itan, Tata Ignas. Di mo sawon dayta ha. Gaputajak makita ti ibagbagam anang baan abagim. Ti makit-kitak-itaken ka. Kasla ka rosas. Katsak metay kulibangbang nga umar arubayan kadagiti sangam. Tatalyon, agpakpakaasya ka tulungan nak. Anya klase at tulong, Ruben. Kaya't ko taglibas diti pagbaludan. Anya. No jak aramidan dayta. Amangan no pagbabawyak to ti amin. Jak kaya't nga dadaka sa mapasamak iti kaayan-ayat ko. Ruben, sana basta-basta dayta apang panggapam. Ayok day Lindon. Jak mapakawan no dadakas nga ramidan na iti kaayan-ayat ko. Ruben, Kaya't ko sa lakniban ti kaayan-ayat ko. Jak ipalubos a pagaramidan ni Lindon iti dakas. dahito yan di ibagbagakkan ka. Asak tumatla ti pagtinagan ni Diana. Bilibak at talagan ken ka, boss. Kukwamton ni Diana. Talaga mat Brando? Iso ama panta ita ija apartment ng ayanta. Kayat ko ama kasarita ni Diana. Sige, boss. Awanan ti makalapad kanyak. Uray anya ti aramidan ita ni Ruben ija pagbaludan. Saan na masalakniban ni Diana? Piman met no kasta, boss. Nakakaasimot na ija Ruben. Sigurado ang mapagtitan. Gapo kadagiti imbagakkan kwa na itay. Maawatan ka, Ruben. Narigat day ta apang panunutem. Nangato apader, tinay palawlaw iti pagbaludan. Kan 24 oras, nagbambantay dagiti gwardya. Anya ti aramidak. Jakon makaid na ngagpampanunot. Ang mga nagbaligi ni Lindon ang mga ramid iti kayat na iti kaayan-ayat ko. Ruben, agkalma ka kumalang. Adada asan ka makapanunot iti rumbang nga ramidam. No saan ka ngagtal na. Tatalyon. Napanunot ko mat idin ti aglibas. Ngam awan matla ti Serbina. Gaputawanan ti sang patak a pamilyak. Wano kakabagyak. No talaga kayat mo ti aglibas. Nakasagana ka kadi amatay. Nabibilag nga armas, tinay palawlaw iti pagbaludan. Kan imposible, amakalayat mo tinangato apader. Ngam di kagdanag, Ruben. Mangkita tayo tinapintas aguntaway, tapno makalibas ka. Oras man ang tipan ng almi diti pagbaludan. Itay pa'y asang-sang kitaron ko. Ang jak magaraw. Pampanunutak ti aramidan ni Lindon kani Diana. Tatalyon. Tata. Apay ka di, Ruben. Saan ka di may samad laabalod dyan alalaki anang itad iti kananda di tabangir aselda? Wen, Ruben. Balod matladag kita. Ngam nawayada makapagdakiwas iti aglawlaw ti pagbaludan. Anya? Trusty ti awag kadagita. Gaputay suda ti pagtaltalkan dagiti jail guards tapno tumulong kadakwadang agpakan kadagiti balod. Isuda dagiti kaskanyak ngawanen ti awidan da a pamilyada. Kayat da payan ti agtalina dito'y uneg ti pagbaludan ngem iti ruar. Anya? Apay kadi, Ruben. Awan tatalyon. At na panunot kong aramidan. Diana, di na pumamatliklikan.
Sanak matadakas a tao? Pakabasulak ka di, no agayatakan ka? Apay ang nagsubli ka pay laang ditoy, Lindon. Saan ka di a pinapanaw ka itayan? Ikan na kumamat iti gundaway ko ang makisarita kan ka, Diana. Ituloy ta kumanti kalay sata. Anya? San ka di nga agayan ayatan? Inaklon mon ti ayat ko. Kat imanugot ka pa yan ang makikalay sa kanyak. Lindon, Jack kayat ang masakitan ka iti daytoy nga ibagak. Ngam pamarang amin nga imbagbagak kan ka idi. Anya? Saan ka nga ay ayatan? Adon adaras nga imbagak kan kadayta? Lipatan na kon, kat ibawing mon iti sabali a babae ti panagayat mo kanyak. Saan ang mabalin? Si kalaang ti babae nga inayat ko. Awanen ti sabali pay. Manang Ansing, apaya nakamut taleng kamangkit kita kadalindon kan Diana. Dolores, saan langan nga gararami iti sana na saya at dayta alindon? Sana kabumda nga mang paltog kang kuana. Lastog. Sana kalastog, Dolores. Ibagbagak langan tagpaiso. Sana ka mabutang kanilindon. Oh, talaga. Wan, iraman ka paltugan no kanunungam dayta alindon. Wano saan, ikali kayo asi bibiyag. Oh, patpatyam. Di mo maramid day tama ng Ansing. Maramid ko. Saan? Maramid ko. Saan ko naklangarudan? Wala, urayan nagtay nakalaan ti shotgun ko, Dolores. Panag nagkakakabalan kayo paltugan. Ay, kwa. Ay, joke only, manang Ansing. Mangrabraba ka klaang. Si Kamat, di ka lang maangawan. Daytoyan ti uray kagundaway. Recreational activities dagiti balad. Mabalin kami arumwar manipod ka dagiti selda. Tapno agay ayam iti basketball kan daduma pay. Agpalpaliwamot dagiti daduma amagmag na iti aglawlaw. Ang limitado ti oras mi dito ti selda. 5 a watchtower ti mangwanwanawan iti aglawlaw. Kabalan nga ta ni Ruben ti aglibas iti pagbaludan. Kagayem di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.